All India Radio Imphal medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakhawm simna, na-awng puanna leh C. Thianngai apan la tual leh ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in C. Thianngai sak Zolim chih la i ngai ding uh. All India Radio Imphal, Christy Moibiaksang in thuthak lakkhawm a sim. A paita dakkal 24 sungin pasal 33 leh numei 13 a kigawmin mi 46 te RIMS, JNIMS leh SDH Lab Jiribam apan COVID-19 positive case confirm thak hi ua. Amaute Churachandpur apan thum, Imphal East apan li, Imphal West apan guk, Jiribam apan li, Kangpokpi apan nga, Tamenglong apan 11, Thoubal apan thum leh Ukhrul apan 10 te hi uhi. Amaute a vek un state tuam akipan hong kipan hi ua, COVID care facilities te ah koih ahih nung un, amau toh kisukhate zonna leh a tenna kim leh kiangte uh containment zone a puan in om hi. Dakkal 24 paita sung mahin mi 50 COVID-19 apan damsuah ahihdan uh RT-PCR test tungtawnin theih hi a, inn lam paisak hi uhi. Damsuah mi 50 te ahihleh Meitram apan 26, Churachandpur apan li, Tamenglong apan li, Thoubal apan nih, Senapati apan khat, Ukhrul apan nih leh JNIMS COVID care facility apan 11 te hi uhi. Tutanin positive case 1672 om a, huaite laka active case 652 pha in, recovered case 1020 phata hi. Recovery rate percent ahihleh 61 hita. A paita July ni 4, 2020 in Honourable Chief Minister in website thak hong khia a, huai ah natna hileng apan damsuahten a tangthu gen uhi. A ngaikhe nuamte ading in ah www.manipurcovidstories.org ah et theih ding hi. All India Radio Imphal apan kikhah FM 103.5 megahertz Sangai Channel live in YouTube channel leh News on Air app ah ngaihkhiak theih ahi. India kia hilouin Myanmar, Bangladesh, United States of America, Israel, Germany, Russia, Indonesia, United Arab Emirates, Saudi Arabia leh Nepal te ah ngaihphak in om. Tua Sangai Channel ah music, news leh thu kigente khempeuh Manipuri, Hindi, English leh dialect te na ngaikhe thei ding. Kangla Channel zong News on Air app ah ngaih theih ahi. AIR Imphal Channel YouTube ah hehpihtaka ana subscribe dingin Assistant Director, All India Radio Imphal in theihsakna bawl hi. Assam ah tuilian in kiamlam nawtlou. District 28 ah tuilian in mi nuai 33 te nawk. State sungah mi 59 ten sihna tuak ta ua, 45,000 te relief camp ah om uh. Nagaon, Morigaon, Dhubri, Barpeta leh Goalpara district te a thuak nakpen pawl in pang ua, SDRF, NDRF leh local administration ten tuilian thuakte panpihna leh relief pia in buai uhi. Zingchiangin Upper Assam a tuilian munte Chief Minister Sarbananda Sonowal in enkhe ding. Kaziranga telin National Park leh Sanctuaries te leng tui in tum hi. Central Board of Secondary Education, CBSE in pawl 10 result tuni sun nungin puang. Student ten result official website www.cbse.nic.in leh www.cbseresults.nic.in banah www.results.nic.in te ah en thei ding uh. Huailouin mobile number leh registered email ID te ah leng SMS tungtawnin result khak hi ding hi. Result thei uten mobile number 7738299899 mahni detail genin SMS khah theih ding. Interactive Voice Response System kichi telephone number +1-243000699 leng result ngah theih ding a, Umang app leh website www.umang.gov.in ah leng et theih ding a, DigiLocker application tungtawnin marksheet leh document tuamtuam et theih ding banah passing leh migration and skill certificate tanpha lak theih ding hi. All India Radio Expert Speak kichi program ah COVID-19 medical expert te toh houlimna hun ah Dr. Nand Kumar, Professor of Psychiatry, AIIMS in mipite inn ah kikhum ding leh sungkuanpihte toh hun zat khawm ding a chih banah yoga hih ding ahi chi a. Dr. Sanjay Pandey, Govind Ballabh Pant Hospital, Delhi in innsung apat pawtkhe peuhmah in mask thuah teitei ding ahihdan mipite theisak. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i sim theih hiai teng ahi. Tun a banah na-awng puanna i nei zom ngal ding. Regional Institute of Medical Science Imphal in stenographer grade 3 la ding. Post awng zah nih, khaloh 5200 apan 2200 kikal, grade pay in 2400. Kum bikhiah zah kum 18 apan kum 50 tan. Siamna lamah pawl 10 pass ahih banah shorthand minute 1 ah thumal 80 gelh thei mi leh typing English ah thumal 30 minute 1 ah type thei mi ahih ding banah computer lamah siamna nei mite deihtuam bik hi ding hi. Interview na ding mun RIMS Imphal Jubilee Hall a conference room. A ni leh hun ding bel awl a hong kitheisak ding ahi. Thuchiang zaw thei nuamte'n official website www.rims.edu.in ah chiklai peuh in login theih ding. COVID-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin thuzuau thehzaktu in pang ken. Thubelhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family Welfare website apan la zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 vei dam kikte ten bawl mai louin, thuhoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in. Hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. Tun a banah Von Deih chih la si thian ngaisak i ngai ding uh. An bang in na pian dang lua sa. Vang kingaite chih la i ngai zom nawn ding. All India Radio Imphal zingchiangin thuthak lakhawm simna leh Elson Samte apan la tual leh ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam, dak 4 leh minute 40 gin toh kitonin i hun uh a bei ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.